ole nimin lama sermon karon dalawa achanchu nimin pia tlai lama tang khanin ka katluna ka khoron sik thut maya kamutangar ngara zandar som pani vela ka har thei rama hei vo in lam thlengin kala du angin kala tho har lei thei lo maro chu nimin ang em chu kan bet to lo dewa tukin lam chu pathian thu cha te kan zir ho tur te ron dale thei turin hei pathian in chakna te min pele a tu samla ni lo ma sela kan zi om ve viau to ni ole chanchin tha zo hana bung som panga changa tang hian changli tang zo hian kan siar te ang keima reng ro u keipo nang mania kom rengang peng chu grape hruya reng lo chuan ama in ara theilo ang bokin nang ni po keima in reng lo chuan in ra theilo wang kei grape hrui chu kani nang ni a peng te chu in ni tu po keima renga keipo ama ka reng na chu mi chu tam takin ara thri keima lovin engmah in ti thei silo mi keima reng lo chuan peng anga pai choin oma avoid thin tin an foma meya an paya akang thin nang ni keima in renga ka thu nang mani reng bok chuan in du apiang dil ro in tan ti in a zelang ka du zualai chu he tilai hi ni a keima lovin engmah in ti thei silo tilai kha ka du zualai de chu ani a ole thla eng tluka mizo fa te thinlunga mun lu thu khi atam wakin ka ring lawa thla eng be chan hian hlapo kan siam na sem em ya hei thingtlanga te phei chuanin tuna te hi chuan ani tawak lo zoka thingtlanga te phei chuanin kan no pan lai te kan tlerol chho lai vel te po khanin thlan en to hi chuanin tingtang chu chua thla enga nuai han zai kha tlang wal tan te chuan thil nuam kha ni a nula rimna ke ni u le te phea te chuanin ke ni huna te kha chuan a thing lam kha ron ni tan to kha chu kan ke ni u le te huna phei ka chuanin nula te ina tingtang an kenga zan thla eng nuai khan an zai de vong mai zel a an lung kha lek em thina thla eng hianin kan nuna mun chang thuk em maya amoi kan ti a fak po kan fak na sa chung chhor thlapui chhor thla eng noya ti han ang reng vel te chu hlathua po kan choina sa em mai ni amaro chu he thla kan ti hi ani na taka chuanin amma ni na tak tak hi han en chian chuani lung sakhat amma en na nei mi alo i vana thokwal ve ringot mai kha ania amaro chu zan khothian zana chuanin electric eng khopui electric eng lutuk light pollution te na ti boilo na chuan amoi em maya mi lunga ti lenga tin chu baka mi lunga ti leng mai baka mun tam taka phei chuanin zan lena tan eng kong en tu tan te po an mangbok thina amaro chu khi thla khi chik zo ka kan en chuan ama khian engmah ti theina a omlawa ama khian eng pakhat ma a omlo ni amero chu ama eng pakhat ma om si lo kha ngatinge chu titak ma enga moile kan ti chuanin kan hrevekanga khi thla khianin ni eng ni atanga eng kha aron ngeni he ni khanin he aron enga khani enga kha he ngeni khani enga kha aron lang thina thla abial kan han ti dek chon kha a enga kha he ngeni ni eng khan achun na atang khanin he alo apum khana achun te ya ti chon abial angin kan hmuwa amaro chu ni ina a en lo chang kha chon ama khanin ena omlowa athim mai thini ole Genesis bung kha chang som paruka khanin ni eng le thla eng chung chang kha kan hmuwa
chu ti chuan pathian in en tu ro pui zok chu chhun ro rel turin en tu ro pui lo zok chu zan ro rel turin asiama arsi te po khi asiam boka ati pathian khanin chhun lama en turin ni asiama eng ro pui lo zok zan lama en tur chuan thla asiama ti kha kan mu bok ta a chu da thak chuan apoimo ta em mai chu pathian khan eng ro pui zok le eng na satur zoka aduan chu ni ania eng chuai zok tu le ro pui lo zok tur aduan chu thla khania ani na taka phei chuanin thla kan ti hian ni tangin en na kha amu chau mai ni amaro chu ta tak chuan keini christian te hianin zirlai zirtur kan nei ta nang le ke hian zirlai zirtur kan nei tak chu ma ni theina mang le ma ni nanga en chhuwa kan tum thina mishing te hi pathian atanga eng kan mu chau mang hian kan ro pui ve theya pathian ira min chun en chau hian ke ma ni hian ro pui na om thina ni amaro chu apoita em mai chu thil tha kan han ti ve te choi moina kan han don ve te fak na kan han don ve the ke ma ni ti thei reng le ke ma ni bet ve reng emo kan ti a ti chuan ma nia en chhuwa kan tuma ma se a eng kha a chuai le ta thina ni chu wang chuan keini mishing fa te hi en tu ro pui zok le min chun eng tu tur pathian nena in el tur kan ni lawa chu ai chuan pathian ro pui na ke ma ni kal tanga eng tura a che chuak tur chau zok kan ni ti hi kan riat angai ani he ni le thla in en ton dana tang hianin zirlai zir tur poimo de mai kan mu bok chu thla hi khoimuna ange a en chian kan ti chon thim a cha zo po le thla eng hi alang chiang mai thina ni hei khopui liana te tuna chon aizol khopui te po hi ani ve ta aizol khopui atang hi chon zan thla eng hi a fia kung lutuk lo dewa thingtlang le ram hnuai hmun re atang chuanin thla hi alang chiang em mai ni light pollution antia hi mi thiam te chuanin hemi khopui eng lutuk te hi chuanin thla eng kha a hlia thina alang chiang hlei thelo ni chu da chi chuan ma se thim na hmuna chuan alang chiang le zual thina voi ka chu lekha kan zirlai hianin greek tong min zir tir tu pa dr borge hi ti thape lo thei khop maya ti chuanin keini la greek tong kan zir khan kan thiam lutuk lo ve bok nen khanin sap tong grammar thiamu molen greek tong zirin tuma khami hi ti mai zel min zir ti thape lawa class kharon kal thalo thin khop maya ka thian pa nen khanin greek kha kan thiam donin kan hrelowa chuwa kan senior mi pastor david obuamea africa ramatanga local khapa kha kan senior ania ani kha chu greek athiam khop maya greek grammar te kha thiam khop maya ti chon kan thiam lo tak ngel dona kan kheda wang khan pastor obuame kha kan han pan ta ti chuan kan min zirtir mot mola pastor david a chuanin kan college fel tok lo na that tok lo na te kha ka thian pa ne khan ka thian pa pastor ke silal tran pui ne kha kan soi du na ta chuanin pastor david a chon engdang min chang ta lo chuan pathlara khan min agani i thla le arsi lan chua theina la khan min thlir pui ta ti chuanin han en teu arsi te khin mu the ma te khati la khan pu ne khopui kha a eng choi me kan mu lei the lo kan mu fia the lo tu kan soya thla le arsi te hi athim acha zol po le an eng hi alang chiang ting mai thina tuna hian in omna mun hi eng lo du thu sam lo ne in hria chuan nangmah ni kha in eng kha alang fia ting mai don alom chu wang chon athim zo po le christian zu kan eng jok turani a kan omna mun aswal zo po le na sale zual zo kan eng turani a kan omna mun a fel lo zo po le kan eng kha alang chiang ting mai don chu wang chon in be dong turani lo thim acha zo po le christian te chuan kan eng chuak turani ti hi kan hre turani atita chu chuan karil ru hi tun thleng hiam agai roi thina achang chon kan nu nain thim na te ron thleng tro lo na te kan ne ya chung kwa te ke chia mo tin kan sum le pai te kan cha na
kan fa te kan duin kan control theilova kan chungkwa kan duin om theilova kan nu panun kan duin om theilo amaro chu khatiang huna lo thlen chang te khan keini Krista ring tu te chu Krista kanin nga chung chuan a thim zo po le kan eng kha alang chiang tol mai don ani kan nu na har sat na ron thlenga kan du angin thila lo thleng lova kan tum lo angin khovela ron her aron thim ta kan nun hi thim mup angin kan ngaya amer chu khami huna tak khan keini ring tu te chu eng na sele zual zok tur kan ni ti kan in hretur ani ma senga tinge khati huna khan kan en thei tlat thino le Krista eng nei tua kan in khatlawa Krista kan hlat sana wangan kan eng kha achuai ta thinani mathai bunga chang som paruka khan heti hian in ziaka chu tiang bokin in eng chu mi mit muin eng ro se chu ti chuan in thil ti that an huanga in pa wanami an choi moi theyang ti ta ni chu helai takhini ta ni poimo ta chu chu tiang bokin in eng chu mi mit muin eng ro se chu ti chuan in pa wanami an choi moi theyang minang ten kan pa wanami an choi moi ve thei don zon en ve kan ngai ni ma nin en theina kan nei lowa kan pa wanami en na kha keima nia aron in reflect chia aron lan chia khan midang ten kan pa wanami ro puina kha an mu ve thei ta thina ni nga tinge thu hril tu tam takte nga tinge rong bol tu tam takte keima nia tangin pathian mel mi ten an mu thei lo thin kan ti chuan pathian en tu kan zom lowa chuwang chon pathian kha kan en khal ta thina a choi moina le a ro puina kha chan ve kan tuma chuta chi chuan kan pa wanami kha an mu thei ta lo ni tir kaute Isu Krista ina atir chua khan anan kal chua ka ato pa nge lo thlengta ram huai ten han no chua ka dam lo ten han ti dama enge lo thleng ti chuan pathian chuan fakta a ti ni thinin tro ma se voinia chuan rong bol tu tam takte tu ril tu tam takte ka ran ruai tu tam takte pathian minga thil kan han ti ve thil ti that kan nei chang hian enge lo thlengta pathian ming chu an fakati ain at khatilai pathian in man ruwa man te kha kan faka kan choi moi ta dei mai zela kha kha chu adik lawani eng ang point pathian in thil mak aron ti ponis mi tu te mo kalten aron ti ni pon a mishinga kha wangai san u chuak tur am lo reng a mishinga kha chibai wawuk de tho tur ni lo reng chuai chuan kan pa wanami kha kan choi moi jok an choi moi jok turani eng ang rong bola tu rong bola po ni ro se Krista choi moi na aya speaker ngai sana Krista ming ro pui na aya a speaker ro pui na jok rong bol na reng chu Krista muwa pom tla ka ni lawa pom po ani ngai bok lo ni chu wang chuan Isu Krista hi eng tik lai po in kan en na kan eng mu na ani awangin a eng mu na tak zok a source zok kha o abul thu zok kan choi moi zok tur chuni tani eng tin nge ani le nang le ke hi kan en reng theyang kan en reng theina tura tan chuan pathiana kanin ngata Isu Krista e na kan rin chan zel chau khan nang le ke hi kan eng ve thei thirni mishing chakna ban rin chan manga en na te hi chu rei adai theilo aron enga achuai le mai thirni ma se Isu Krista chakna rin chana Isu Krista awanga Isu Krista atanga ena dong tu te ena ero hi chu achuai ve mai ngai lo mai ni lovin chatuan thlengin chu chuan adai ta thirani ho u he thla eng atang hian Isu Krista le amang ena te hizir chuakila engkim hi ama atanga chuakani ti hria ila ro puina kan han don ve changte choi moina kan hlo ve changte po hian keima anilo ti hre chiang ila Krista awanga ka mu ani ti hre chang Isu Krista ne na in hlan let leila ro puina le choi moina te Krista ne na kan hlan let le ngam chi hian choi moina le ro puina tak chu keima nia aron parvul le thei thina chu chuan Krista atiloma chu Krista tilom nanun chuan mishing puite po aron ti eng ve thei ta thirani ho u mishing te hian choi moina le ro puina hi hlo ve tum loila pathian he na hian ipezok teng u
ole zirlai zir tur pakhat chia soile ga du chu achang chuan thla chu abiala tro achang chuan achan ve chau telang achang chun alang mi lo thil ni ma se khati lai reng po khan ni khan a ena kha athul chung lo re reng ma senga tinge thla kha achangin alan lo kan ti chuan kha ama ena petu tak ni kha achang chuan kha thla khan ni tang khan ena enga kha amu lo thin wangani chutiang che chuan achang chuan rin na konga po chak deunin thria achang chuan chak lo deunin thria achang chuan inun hi ruak vekin i hrethin dero ma se khati lai khapo khan pathian khan inuna en atumna pathian mangai na le pathian ro puina le pathian eng chu inuna eng tik lai pon aron luang lu ringa nangma zo khan kha eng kha idon lo awang zo khan pathian kha hlata dai anga ingai thin pathian kha ahla reng lo angai reng a omna ngai reng ani hebrai bung som pathum chang re ta khan Isu Krista kha nimina voina le chatuan thlengin apangai reng ani ti kan bu adik lutuk ammangai dan che pangai reng itan a thonan pu ain ang reng ma se nangma zok khan kha Krista kha ikalbo chana wang kha eng khan inuna na aron thok thei taloni ole Krista atangin enmu kani ti in ria in ho Krista hi berila Isu Krista hian ho aina sa zokin in tulut le zol teng u lalpan malmin som vekro se amen